Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalah ya. Hanya tamulai ju sabab tanyoe hana trép ujeuen-ujeuen nyoe, angén-angén lagèe nyoe. Dalam hal geutanyoe ingin meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadikan Nabi itu suri tauladan bagi geutanyoe kakak abang dan tuan-tuan bandum. Di masa-masa sekarang ini, mesti kita tahu dulu bagaimana caranya kita bisa berakhlak seperti akhlak Rasulullah. Sebab meunoe, akhlak Nabi nyoe ibu bapak, yaitu Nabi berakhlak dengan akhlakul kari, akhlak yang mulia dan akhlak yang terpuji. Nyang meunan jih. Jadi akhlak tanyoe beumeuakhlak, tapeugot tauladan Nabi tanyoe sebagai tauladan bagi geutanyoe. Teuntèe tanyoe harus berakhlak lagèe akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, akhlakul karimah itu mudah kita ucapkan, tapi sulit kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah tapeugah, tapi tak semudah lagèe tapeugah nyan tanyoe berakhlak dan mengikuti Nabi sebagai teladan kita. Pakon? Orang-orang yang berhasil, ureueng-ureueng yang mampu mengikuti Nabi sebagai teladannya, orang-orang yang mampu, yang di mana mereka berakhlak seperti akhlak Rasulullah, itu tak lain adalah orang-orang yang pertama syaratnya mereka itu harus dekat dengan Allah. Kalau jiôh ngon Tuhan tanyoe, bang, bagaimanapun cara kita berusaha, kakak, untuk kita bisa ikut akhlak Rasulullah, nihil, bohong, tak akan pernah kita dapatkan. Yang pertama itu, tanyoe nyoe beutôi ngon Tuhan. Kiban toe ngon Tuhan, Teungku, meunurot tanyoe. Ijih toe ngon Tuhan nyoe na makam-makam droe jih. Na ureueng toe ngon Tuhan 'et makam syariat, na makam tarekat, na makam hakikat, na makam makrifat. Ai tanyoe 'et tanyoe. Untuk tanyoe beutôi ngon Tuhan, ibu bapak, tanyoe ureueng nyang syariat nyoe, setidaknya kita pernah berusaha untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Gimana caranya kita mendekatkan diri kepada Allah? Sigohlom tapeutoe droe tanyoe bak Allah, beutateupeue dilèe soe Allah. Jadi kalau hana tateupeue soe Allah kiban, ileumèe taturi Allah cuman sebatas soe Tuhan kah Allah. Allah soe Tuhan lôn. Tuhan kah soe Allah. Allah soe Tuhan lôn. Cuman sebatas ini ilmu yang kita modalkan akal kita dengan ilmu ini, mungkin ibu bapak jauh panggang daripada api. Maka lé ulama-ulama tanyoe, untuk taturi soe Tuhan, geuboh keu lé ulama tanyoe dilèe geupeunan na akaid 50. Untuk memodali akal untuk pencarian Tuhan, untuk mengetahui Tuhan. Lagèe nyan jih. Nyoe sép 'et nan. Sép 'et akaid 50. Makna jih ibu bapak tuan bandum meunoe. Di ketika orang-orang menanyakan kepada kita keberadaan Tuhan, maka ngon sifeuet 20 nyan kita jaweueb. Tanyoe meurumpok ngon Tuhan tidak pernah. Merasakan kehadiran Tuhan di sisi kita atau di dalam diri kita tak pernah. Jadi kiban tanyoe merasakan ketika akal nyoe ditanyong bak droe tanyoe. Akal menanyakan itu kepada kita, bagaimana kita menjawabnya? Maka akal harus dimodali ketika itu dengan ilmu tauhid mutakallim. Sebab meu'ah lôn peugah keu ibu ya, meu'ah lôn peugah. Nyang peumurtad tanyoe kon ureueng laén teubeutôi jih, akal kita sendiri. Kecil peran orang lain untuk memurtadkan kita atau meninggalkan agama dan keyakinan kita. Sebab na pertanyaan-pertanyaan lam akal tanyoe nyan tentang ketuhanan yang di mana itu semua mesti bisa kita menjawabnya. Maka peureulèe tanyoe ileumèe akal tentang ketuhanan nyoe 'et modal membentengi akal. Sebab meunoe, apabila seandainya tanyoe keunoe fanatik agama nan, tanyoe ureueng Islam nyoe ibu bapak na fanatik. Tapi enteuk watèe trok u rumoh goyang cit tanyoe. Na fanatik jih. Meunyoe na gob tanyong bak tanyoe meunoe. Islam kah? Islam. Soe Tuhan kah? Allah. Allah soe? Tuhan lôn. Tuhan kah soe? Allah. Apa ki jeuet lagèe nyan? Pokok i Allah. Nyoe meunyoe ka pokok i Allah hana peue dakwa lé. Pat Allah, boh pat-pat pokok i Allah. Nyan di fanatik. Fanatik, bukan dengan ilmu. Tanyoe na, tanyan geutanom lé nek-nek tanyoe dilèe lam batin tanyoe ureueng Islam. Oke, kalau di kampung-kampung tanyoe oke. Tapi kalau di daerah-daerah luar sana nanti, di kota-kota besar, ketika adik-adik lôn tuan nanti kalian kuliah di Jakarta dan lain sebagainya di gampông gob laén, ketika ada orang yang menanyakan kepada kita, "Soe kah?" "Lôn awak Aceh." "Peue agama kah?" "Islam." "Soe Tuhan kah?" "Allah." "Man na Allah nyan?" "Na." "Meunyoe na Allah, pat Allah?" Apa yang mesti kita jawab? Na Allah? Na. Peue bukti na Allah? Bukti, bukti na, bukti ho. Lôn peugah na, na. Mang bukti ho. Tapi kalau tanyoe na tauhid mutakallim, mudah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Allah, tanda na Allah, na peuneujeuet. Toh peuneujeuet? Langét ngon bumoe. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Oh, berarti alam Allah tukang peugét. Soe cit peugét? Ayah kah peugét? Oh, nyang gasa dah Teungku. Eh, ini akidah. Ndak boleh tawar-tawar. Iji peumeunan. Oh, Tuhan nyoe Allah tukang peugét. Allah tukang peugét. Meunyoe na Allah nyan, pat Allah? Pat Allah nyan jinoe? Inoe keuh ibu bapak tanyoe nyoe adék peureulée ilmu tauhid mutakallim untuk membentengi akal kita nanti untuk jawaban itu. Pat Allah? Inoe keuh na jawaban bak watée nyan ibu bapak. Na sifeuet bak Allah Taala, yaitu qiyamuhu binafsi. Qiyamuhu binafsi itu apa? Allah berdiri sendiri. Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Allah tak butuh kepada alam. Alam nyan toh ma siwallah, selain daripada Allah itu alam. Nyoe peuntas alam, cumen alam, yup alam, ateueh alam, keue alam, likot alam, nun alam, ni alam, meujid alam, teurata alam, lam alam alam, di luwa alam alam, alam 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 alam. Yang kon Tuhan semuanya Allah tak butuh kepada alam. Makna jih peue? Hana cocok pertanyaan pat kepada Allah, karena Allah tak butuh kepada tempat. Geunyai jih, Allah berdiri sendiri. Allah ada tak dibatasi oleh ruang dan waktu. Hana muphom lôn umpamanya bak bék deh. Ita nyoe nyan kan dah peugah. Nyoe keuh nyoe yang mesti kita tanam dalam batin kita. Ya kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah kon di yup, Allah kon di luwa, Allah kon di ateueh, kon di keue, kon di likot, hana di wie, hana di neun, hana lam alam, hana di luwa alam. Pokok jih pat Allah. Baru watée nyan tapeugah Allah meliputi sekalian alam. Iya. Ingat, di ketika Nabi Isra wal Mi'raj, ketika Nabi sampai ke aras kursi, bak watée nyan Allah bertemu dengan Rasulullah, Rasulullah bertemu dengan Allah. Bak watée meurumpok Rasul dengan Allah, Rasul tersujud sungkur di hadapan Allah. Apakah Allah di depan Nabi ketika itu? Tidak. Maka inoe nyoe beugét-gét cit tanyoe kakak ibu. Ketika Nabi sujud di hadapan Allah, bék teubayang tanyoe bahwa Allah di hadapan, tapi Nabi yang di hadapan Allah. Kayak gitu. Allah kon dikeue Nabi, tapi Nabi dikeue Allah Subhanahu wa Taala. Kiban gambaran jih Teungku, mapa aku teupeue, muphom-muphom jiwoe. Nyoe ata ka teungoh-teungoh angén lagée nyoe ju ilée. Sebab nyoe judul malam nyoe, nyoe keu malam nyoe kuteupeue. Hana peugah-peugah bilé panitia. Mah hebat panitia. Oh, malam nyoe tarabuk ban saboh ju. Trok keunan lôn duek, lôn baca, ipadok mat kursi biu. Apa judul malam nyoe? Nyoe beulaku nyan laju. Dah ya. Udah meulawok-lawok, dia meulawok gede. Dah. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Mesti tahu kita siapa Allah. Ka tateupeue Allah kiban Teungku. Sudah tahu kita Allah bagaimana, barulah proses pendekatan. Sebab hana mungkin toe tanyoe ngon Allah apabila kita tak tahu siapa Allah. Contoh, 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 contoh. Telepon lé ngon tanyoe dari Labuhan Haji. "Waalaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Pat Bang jinoe?" "Inoe peue na?" Lam gugup, lam gugup. "Bang, boleh besok, Bang, abang ambil teman saya di sana di terminal Batoh, Bang? Sebab na ngon lôn dari Labuhan Haji, kemudian jak u Banda Aceh, kemudian piôh inan terminal lam gugup, di terminal Batoh. Bang, jak cok siat." Jeuet. Itanyoe gobnyan nyoe u Aceh Selatan keudeh, tapiôh sabe bak teumpat gobnyan. Mau tak mau mesti kita ikuti. Mau tak mau mesti tajak jemput. Ayo. Nah. Habéh, na tinggai. Dongo. Weh, ateueh meunyoe hana paih lôn, lôn ni pinah lewat. Leh nyan dong. Mai lôn daripada ipinah, oke kutron droe-droe lôn. Ya, ya. Telepon. "Pat Bang jinoe, Bang?" "Lam gugup." "Bisa Bang ambil teman saya nanti di apa namanya itu, di terminal Batoh?" Oke. Tapi ngon tanyoe watée nyan hana jibite kiban keadaan dan kiban sifat daripada temannya itu. Kiban bentuk ngon, nomor HP hana ijok, kira-kira watée tajak singoh beungoh keudeh u Batoh, ék meurumpok? Han. Tu paak-paak tanyoe inan. Kalon bak moto kiai tron ureuëng nyoe kon, nyoe kon, nyoe kadang, nyoe kadang, nyoe kadang, nyoe kadang, nyoe kadang. Ka seupôt hana. Na ureuëng duek-duek bak binéh tanyong keunan, "Dari Labu Haji, Bang, oh?" "Ilôn cit nek, ilôn inoe Labu Haji." Kon dari bunoe kon lôn duek-duek inoe, lôn piké na ngon dari Labu Haji tu, lôn piké, "Bang, Bang." Ha, kon, lôn jak bak inoe. Ya kan? Tak akan kita temukan. Kenapa? Karena kita tak tahu sifatnya bagaimana, keadaannya bagaimana. Tapi coba kalau ngon tanyoe nyan umpama jih ibu bapak ya, telepon tanyoe. "Bang, cok ngon lôn siat, Bang. Keunan u Batoh. Ciri-ciri jih, Bang, ôk keuribu. Ureuëng manyang. Ijak agak wang dia, Bang." Wah, wang ijak. Meunan trok tanyoe keunan takalon dari Toyota Hiace itron keuribu wang. Dah teupeue ju. Ceh lada no. Pak ban teupeue, Bang? Wang. Pakon tateupeue dari Aceh Selatan? Wang. Keuribu. Lagée nyan. Dah. Itu caranya untuk menemukan dia. Mesti ada sifat-sifat yang mesti kita tahu. Begini jugalah halnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tingkat tanyoe ilée, Bang. Hana peue tapeusama pengenalan Allah antara kita dengan guru kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak akan pernah sama. Kecuali apabila Allah menghendaki kita sama dengan guru kita. Meunan. Dah ya. Dah. Ka tateupeue Allah. Ka tateupeue ngon tanyoe bunoe kana wang ka tateupeue. Taijak keudeh, singoh beungoh watée tajak cok butuh kendaraan. Butuh kendaraan. Kalau ingin bagah, le biu, beulagak moto biu. Kalau ingin lambat, ngon tapak jih tajak cok. Nyang keudeh trok jih. Lagée nyoe geutanyoe ngon Allah. Di ketika kita sudah tahu siapa Allah, barulah proses pendekatan diri kita kepada Allah. Prosesnya itu apa? Bisa melalui cepat, bisa melalui slow, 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 slow. Meunan. Kalau ingin cepat, nyang jeuet keu kendaraan tanyoe jak cok ngon, umpama jih moto, moto. Ngon moto tajak. Nyang jeuet keu kendaraan bagi tanyoe untuk tapeutrok droe ngon Allah tu, ka geujok lé Allah Taala. Seumayang limong boh watée. Meunyoe takeuneuk bagah umpama jih, pasoe minyeuk Pertamax Turbo. Bagah biôh ija. Geuh nyan. Oh, tanyoe nyoe keuneuk bagah toe ngon Allah Taala kiban Teungku. Bék cuman limong, tamah seumayang sunat. Seumayang sunat nyoe keuh amal sunnah inilah yang menjadi turbo nantinya supaya seorang hamba dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, supaya dia bisa berakhlak dengan akhlakul karimah. Begitu. Nyoe seumayang tan takeuneuk tueng ngon ék meurumpok. Moto tan. Moto reuloh. Ban tapeuudeb moto pun rot pintu ilée. Takeuneuk seutôt ngon. Udeb moto pintu ilée rot siblah. Bak tatrek pintu likot itamong ju dalam. Tajak biôh teuk ban teutuek siblah. Meunyoe model nyoe kendaraan untuk menjemput teman kita nantinya yang naik terminal, maka tak akan dapat kita menjemputnya. Lagée nyoe geutanyoe ngon Allah, bang. Leuho na, asa tan. Meugreb na, isya han. Meunyoe model lagée nyoe tanyoe, bang, jauh kita dengan Allah, tapi dekatnya kita dengan syaitan. Kon ma Tuhan Teungku, meunyoe oh Tuhan Maha Penyayang, Maha Pengasih Teungku kan? Meunyoe oh Tuhan Maha Penyayang, Maha Pengasih Teungku, pakon cit mantong ipeudiyeu tanyoe gasien lam donya Teungku, padahai kon geupeujih mandum lé Allah Taala, geupeukaya mandum lé Allah Taala, lôn meukarat dak jinoe Teungku. Péng keureudit hana kutôp, simpan pinjam hana ngon peue kutôp, Teungku meukarat ilum-lum lé awak nyan lôn, rumoh hana kuwoe-woe, berarti Tuhan nyan hana Maha Penyayang Teungku. Geuh nyoe bang. Pakon mantong na tanyoe nyang susah sementara Tuhan Maha Penyayang? Kon mantong nyang susah. Ibarat jih lagée nyoe. Tukang koh ôk rata sagoe na. Na kan? Tukang koh ôk rata sagoe na. Tapi ureuëng panyang ôk ramé cit mantong. Peue hana carông bak koh ôk? Peue hana item koh ôk? Tatanyong bak wak koh ôk. "Eh, kah koh wak koh ôk?" "Ideh na ureuëng pungo sidroe panyang that ôk, pakon hana kakoh?" Jawaban daripada ureuëng koh ôk peue nyan? "Karena hana ijak bak lôn. Meunyoe ijak bak lôn, peue ôk taku-taku kukoh." Peue nyan? Karena hana ijak bak lôn. Lagée nyoe keu tanyoe ngon Tuhan, bang. Kenapa kita susah dan merasa susah? Di dua nyan, susah dan merasa susah. Pakon? Karena tanyoe hana tajak bak Tuhan. Coba kalau seandainya kita sedikit demi sedikit, kita pahami tentang ketuhanan, kita pahami tentang takdir Allah Ta'ala, insya Allah ngon demikian walau hidup serba miskin, tapi kelapangan dada akan kita dapatkan adanya. Betapa banyak orang yang senang, betapa banyak orang yang bahagia, ibu bapak, tapi dia tidak mempunyai harta. Itanyoe kadang-kadang teubayang tanyoe sabe ngon Tuhan lagée nyoe, kakak, ya. Lagée nyoe. Teubayang tanyoe ngon Tuhan lagée nyoe. Meunyoe sayang Tuhan keu tanyoe, jok tanyoe kaya. Nyang ka teuntée tasayang, ah. Gohlom teuntée. Awak nyoe pike ureuëng kaya mangat mandum. Kan? Kadang ijih kaya, peunyakét saboh tuboh. Peue seunang? Aséng dong. Mangat lagée tanyoe. Makanya lagée-lagée tanyoe, cuba kalau lagée-lagée tanyoe, lagée-lagée tanyoe inoe. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhan, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn." Ka hék that kulakée bak Allah Teungku, tapi hana lom geujok. Peue hana sayang Tuhan keu lôn. Nyoe lagée nyoe, kakak, lagée nyoe. Nyoe bak teupeurangkap inoe tu. Nyoe dakwah nyoe malam nyoe talawok ban saboh nyoe. Soe hana muphom bak bék. Nyoe, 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 nyoe. Di ketika tanyoe meulakée bak Allah, sesuatu yang kita minta Allah tak memberikan kepada kita, bukan artinya Allah teungoh hana sayang keu tanyoe. Bak watée nyan keu Tuhan teungoh sayang keu tanyoe. Nyang beuingat nyan. Bak watée nyan Tuhan teungoh sayang keu tanyoe. Nyoe contoh, contoh, contoh. Nyoe contoh biasa, dah hai ku teumiki lé teungoh malam. Ingat nyan lagée nyoe. Tanyoe, aneuk-aneuk TK. TK mantong tamong, ban tamong TK, umu 4 thon, 4 thon. Tamong TK, peugah bak tanyoe lé aneuk tanyoe, "Mak, Ayah, belilah untuk adik mak itu sepeda listrik satu. Kayak orang-orang ni, enak rasanya hawa that lôn mak, mak bloe saboh." Tanyoe péng na. Tanyoe ayah péng na. Ék tabloe. Peue sepeda listrik nyang peubloe, ha, cit tabloe sigoe. Le péng tanyoe. Ya? Tapi teuingat tanyoe, meunyoe lôn bloe keu aneuk lôn nyang bi nyoe sepeda listrik, lôn takot ipiôh lam dapu gob. Kutakot eunteuk iyup moto ipiôh. Hana cocok. Akhirnya bak watée nyan hana tabloe. Hana tabloe sepeda listrik keu aneuk watée nyan. Tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuk watée hana tabloe, na sayang tanyoe keu aneuk? Han. Contoh laén. Meurak paih. Alah nyang biasa aju. Tanyoe na bak mangga muyueb, bak mamplam muyueb ikeue rumoh ot noe bak mangga. Cit tateupeue. Tanyoe cit keunan sabe-sabe taputa-puta. Tanyoe beungoh seupôt taduek bak binéh teras. Takalon tulo, tulo. Turi banyak tulo kan? Tulur. Tulo. Hah? Ah, pipit. Pipit, kon tulur. Awak nyoe piak saban lagée lôn. Pipit. Terbang pipit itu pagi dan siangnya itu membawa daun-daunan, membawa naleueng-naleueng untuk ipeugot umpung. Tateupeue bak ikeue rumoh tanyoe. Takalon dimé sabe dimé dua-dua ngon lakoe, imé, imé. Watée ka imé lagée nyan takalon dari jiôh. Teuingat lam até tanyoe, "Ya Allah, nyoe meunyoe lôn peudiyeu tapi peugöt umpung inoe, han seulamat aneuk." Nyang peurtama ipajoh lé mi, nyang keudua aneuk miet cit inoe meu'en. Tacok umpung tulo, taloh. Taloh bé imé, bé taloh, bé imé, bé taloh. Tujuan tanyoe peue? Supaya iminah teumpat beumanyang biôh teuk bak kayée laén supaya seulamat aneuk. Watée taloh umpung tulo watée nyan, tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak pikeran tulo watée ikalon taloh umpung wi, mangat asoe. Beulanteue, guys. Jahanam dak buet irigang. Hék tamé jih tukang loh. Ngon Fir'aun leubeh jih. Ya kan? Kalaulah seandainya sedikit tulo item seumike, item seumike, sungguh bukan dia marah kepada kita, tapi peucit terima kasih dia kepada orang yang tukang geuloh umpung nyan. Meunyoe item seumike biôh, cuman tulo hai item seumike. Lagée nyoe keuh bang tanyoe ngon Tuhan. Peue nyang geujok lé Tuhan meunyoe kon heuet tanyoe? Peue nyang talakée hana geujok lé Tuhan kareuna nyan keumauan tanyoe? Ai kan, hana taseumike, inan keuh teubiet lam babah tanyoe, "Ya Allah, pahek that kumeulakée pakon hana neujok, ya Allah." Padahai watée hana neujok, nyan nyang paleng gét keu tanyoe. Di ketika kita mau berpikir sedikit saja, insya Allah redha kita dengan ketentuan Allah. Di ketika seorang hamba mulai redha dengan ketentuan Allah, ciri-ciri orang berakhlakul karimah dengan Allah pertama sekali sudah dapat mereka capai ketika itu. Nyoe inoe jih. Dah ya, muphom kan? Tem seumike biôh. Seumike biôh dong. Ha, lagée nyan. Kita mendoa, "Ya Allah, Tuhanku, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki meudeunte lôn, mudah rezeki aneuk-aneuk lôn." Hana mudah rezeki, Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe mudah rezeki, kaya jih umpama jih, geuteupeue lé Allah, iék pancuri lam rumoh, ikoh takue mandum. Allah hana ingin tanyoe maté. Maka terima apa adanya. Bék awak nyoe pike lagée lôn peugah bunoe kaya mangat that gohlom teuntée. Ramé ureuëng kaya nyang kon até éh malam hana mangat. Ngon proyek ideh gohlom teuleusai, wat ideh gohlom paih lam pengertian nyoe kan. Izin ideh payah dak itu bi iblis memang kurang, ya, lain belum perlu bi ideh macam mak ini gohlom hidup. Proyek inoe gohlom nyoe mungkin saboh ka gohlom. Nyoe. Nyoe nyang pike mangat. Itanyoe ujoe kalon, ban tagulé ateueh bantai, meurujoh-rujoh i babah. Mangat teungeut. Walaupun raseuki kureueng teungeut mangat. Mangat. Nyoe Pajero Sport tae, CRV tae, ya kan? Heeh. Watée jak bak undangan pajoh bu ngon keurupuk. Anjing pajoh sapeue? Ipeutaba lé ureuëng, "Bang, daging, Bang, kolesterol." Ayam potong ndak bisa, Dek. Pakai sayur, Bang, sayur, Bang, asam urat. Mapeue cit bang pajoh, Bang, keurupuk. Pajoh ngon keurupuk. Ngon Pajero Sport keurupuk. Keupeue Pajero Sport nyoe keurupuk teuma bu? Ci ujoe kalon tanyoe, ngon Mio Soul tajak ibudoh asap lagée asap kereta api. Trok bak rumoh undangan, ha, pingan. Punoh. Dumpeue keunan tasak meukeulileng. Mangat. Nyoe nyang kaya-kaya, kon nyang kaya-kaya. Nyang mantong bisa pajoh mandum-mandum, pura-pura hana teupeue lé boh. Nyoe teungoh kupeurasa awak nyoe. Teubek gob teungoh peulot leuek awak nyoe tik mi. Awak nyoe seungab-seungab dong ilée. Tapi itulah kenyataannya. Tanyoe mangat, indah, mangat. Nyoe ibu-ibu nyoe ban bandum nyang tanyoe lakoe tanyoe cuman biasa-biasa mantong. Jok kalon. Mangat tanyoe. Ci tanyong bak inong-inong nyang ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe ureuëng kaya. Ujoe tanyong, ujoe tanyong na mangat éh Tuhan. Beungoh nyoe iteubiet lakoe keunong kacamata Ray-Ban. Bajée u dalam keunong sipatu, poh 12 malam gulai woe, item teungeut inong. Pat ditiuh kadang bak janda nyoe, kadang bak si nyoe, kadang teuh kayue pakai. Hana mangat teungeut. Nomor WA maté, HP pun maté, nyoe ho. Tapi tanyoe ujoe kalon, nyang lakoe tanyoe pakai Supra biasa. Lhée uroe hana iwoe, meuteuingat hana tanyoe. Iwoe, iwoe, han bak bék, gede. Soe nak su keu lakoe lôn lam gugup, nyoe keu lôn nyang galak keu jih. Ilôn pih mubalek mah mata lôn nyang galak keu jih. Nyan, mangat tanyoe. Indah kehidupan rasanya. Maka jih kan cara sudut pandang sayang Tuhan keu tanyoe berbeda dia. Dia berbeda caranya. Meunyoe batin tanyoe tenang, insya Allah ibu bapak, peue mantong yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita, tetap ketika itu kita bak watée nyan ibu bapak tuan bandum merasa bangga dan tenang dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah kepada kita. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ka, kembali kita ke persoalan dasar. Untuk mendekatkan diri kepada Allah nyoe seumayang bék tinggai. Seumayang nyoe ibarat kendaraan, moto tanyoe. Dan moto nyoe beubeutôi moto beugée untuk bisa tajak keudeh u terminal. Lagée nyoe cit seumayang beubeutôi cara seumayang. Iji hana bisa seumayang nyoe asai ka taseumayang. Hana sép syarat ngon rukon. Ayat seumayang hana beres, niet seumayang hana timang, cara berwuduk tidak beres. Nyoe taseumayang laju, hana ikira seumayang. Sama lagée moto beureutôh ban tak karab mé, anco. Han meurumpok. Tuhan nyoe lagée nyoe, Teungku, Allah Taala nyoe maklum keuadaan tanyoe. Asai ka taseumayang peue dong jeuet takheun, pokok jih seumayang. Meunyoe ka taseumayang, kon cit geuteurimong lé Allah Taala, pasti geuteurimong. Meunyoe lagée nyan mangat that. Keupeue nabi, keupeue para ulama untuk mengajar dan mendidik kita? Kan bak mangat laju. Hana bisa, bang. Ngon syariat nyoe jih musti belajar, musti belajar. Lanjutkan. Tiga ilmu mesti kita kuasai. Tauhid, ilmu ketuhanan, kemudian fikih, cara beribadah kita kepada Allah, tasawuf, menjaga etika kita sesama kita manusia dan etika kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini fardu ain, bukan fardu kifayah. Wajéb meurunoe ileumèe dang seumayang, wajéb. Hana bisa tapeujeuet-peujeuet, kakak. Nyoe ayat seumayang lôn carông watèe gadih lôn dilèe teungku kupeujeuet juga. Hana bisa. Kiban cit teungku, meurunoe. Ai teungku peurunoe keu teungku, ma pajan lôn peurunoe inoe? Kon watèe siat na. Tanyoe na majlis taklim jak, nyoe ibu-ibu peugöt majlis taklim ibu-ibu sigoe. Khusus meurunoe masalah seumayang, praktek inan. Kalau bisa yang ngajarkan kalian itu ustazah, lebih baik nanti, enak nanti kalian belajar. Kiban cara baca Fatihah nyang beutôi. Nyang inan jih. Maka jih kon abang-abang bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau seandainya Fatihahnya benar, kemudian tata cara seumayang ka beutôi, walaupun tanyoe hana muphom makna daripada ayat seumayang, tetap seumayang tanyoe dikira sah, utang tanyoe glah. Tapi kalau ayat seumayang hana beutôi, rukuk ngon sujud hana timang, niet hana beres, pakiban sah, karena cara sah beuberes mandum. Alah, teungku, pokok jih geuteurimong Allah Taala, nyoe urusan Allah Taala. Meunyoe Allah keuneuk geuteurimong doa tanyoe, keuneuk geuteurimong seumayang tanyoe, dah hana tameurunoe geuteurimong. Meunyoe Allah hana geuteurimong doa seumayang tanyoe, dak malem-malem tanyoe, tetap hana geuteurimong. Nyoe kon masalah teurimong hana teurimong. Teurimong nyoe hak veto daripada Allah. Tanyoe kewajiban untuk supaya ibadah nyoe beusah. Keupeue? Supaya toe ngon Tuhan. Keupeue toe ngon Tuhan? Kita bisa nanti berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Nyoe sebagian akan lôn sampaikan keupeue akhlak Rasulullah dalam menghadapi musuhnya, dalam menghadapi keadaan keluarganya, dan dalam menghadapi keadaan masyarakat-masyarakatnya ketika itu. Insya Allah. Itu ujeuen nyoe. Tuju. Nggak bagah. Nah, nih. Dayong. Peurunoe ayat seumayang. Kiban cara takbir yang benar. Ayo. Nyoe ulang-ulang kaji malam nyoe. صلي فرض الظهر أربع ركعات مستقبل القبلة أداء لله تعالى. الله أكبر. Geutanyoe kon di dalam seumayang nyoe beuna niet. Pertama niat. Niat itu disebut dengan qasad, ta'rad, dan, qasad, ta'rad, kon qasad, ta'rad, ta'yin ada peutamong. Untuk bèk, Allah, qasad, ta'rad, ta'yin, akbar. Nyan cu. Sengaja lôn seumayang fardhu luhur, wajib karena Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Meunan. Nyoe ka tatimang jagai ka mangat. Kemudian ya, cara angkat takbir, kalau wanita, ini, Allahu Akbar. Kudu. Kalau agam, atlet lam YouTube. Kalau agam, Allahu Akbar, mat. Pakon agam payah mat, Teungku? Takot meulawan. Bak agam cit payah mat jih. Nampak? Kemudian cara angkat takbir kita kan beda-beda. Nah, beda-beda. Nyoe bèk jeuet keu masalah tengok. Bak perkara khilafiyah nyoe bèk jeuet keu masalah. Sementara tujuannya sama. Ya kan? Bèk jeuet keu masalah jih. Nah, nyang kadang-kadang gob enteuk biasa-biasa mantong. Allahu Akbar. Lagèe nyan. Nah, nyang model kacak-kacak. Moh, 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 moh. Allah. Teungoh bagi kue ya. Takut. Bagi ju ilèe deh. Nyoe teungoh bagi kue hana pada ceramah, beuha, mana peduli katanya. Bagi je deh, bagi je deh. Bagi je deh. Bagi je, bagi. Padahai bunoe bagi kue. Patut. Ni tapi dato ju teungoh bagi kue. Na bak lôn ni kalon, bak kue ya. Mantong beuhana, mantong beuhana gini. Bagi je dah, bagi je dah. Kenapa dah? Sekarang waktunya GTW, garansi tepat waktu dari Shopee. Nyang keu, nyang ka lheueh, oh, nyang gohlom. Dah. Bagi-bagi kue dah, sabar-sabar dah, sabar. Tanyoe, malam nyoe, ka lheueh janji bunoe, poh 11 bèk na lé ureueng lam meuseujid nyoe. Meungon teuratak ka lheueh teureulôh. Sijeuem, sijeuem. Laén. Sijeuem deungoe na lagèe nyan na. Baik lé, teungoh bagi kue. Di panitia pih timang ka taék tanyoe baru bagi kue. Tapi hana peue cit, nyoe bunoe bagah that awak nyoe woe. Ulang meuteumé kue. Alhamdulillah, ya, paih. Paih panitia. Ha, jok, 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 jok. Nyoe ka kan? Ka nyoe. Mayang. Tuan lé. Jadi, meurunoe seumayang nyang timang. Insya Allah ngon demikian kita bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, insya Allah ngon demikian. Dah. Kemudian ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ketika kita ingin mengikut akhlak daripada Rasulullah, kita jadikan teladan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tauladan kita, mesti kita tahu sifat-sifat Nabi itu yang mana. Nabi kita bersifat dengan siddiq, amanah, tabligh, dan fatanah. Pecahan daripada itu nantinya banyak yang mesti kita ikuti. Tanyoe nyoe kakak hana dibebankan dalam syariat beuikot beusama lagèe Nabi. Hana geubebankan lagèe nyan. Tanyoe taikot keuadaan Nabi sesuai keumampuan tanyoe. Ét abéh keumampuan tanyoe taikot. Saba, dak hana umpama jih sabar lagèe Nabi 100%, 50%. Oh, han ék 50, ét toh nyang ék. Keuneuk jih. Nabi itu orangnya jujur, jujur, penyabar. Bahkan ibu bapak, dalam menghadapi musuh sekalipun, Nabi dalam keadaan sabar. Hana beungèh-beungèh Nabi. Maka sifat amarah itu sebenarnya itu pantulan daripada sifat orang yang ada di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Sebab meunoe jih, meunoe, meunoe. Ci awak nyoe kalon bak muka ureueng nyang teungoh beungèh. Makai lam satu riwayat geupeugah lam saboh kitab, ibu bapak ka tuwoe lôn kitab, hai kuat ingat dak nyan? Bak lheueh peue na baca? Meunyoe keuneuk kalon wajah ureueng lam nuraka, kalon keuh bak wajah ureueng nyang teungoh beungèh. Lakoe nyoe teungoh hilap. Ku, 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 ikon kutampa kan? Inan keuneuk kalon. Oh, lagèe nyoe wajah ureueng lam nuraka, ya Allah. Aku ni. Orat lehernya itu bangun, matanya merah. Dia. Nyan ureueng lam nuraka singoh posisi lagèe nyoe, nyoe abang tuan ban bandum, bak geupeuteun azeub nuraka. Bak jipeuteun azeub nuraka, lagèe nyoe singoh peudeh. Lagèe nyoe warna muka dan matanya nantinya. Maka jih nyoe abang tuan ban bandum, sifat ghadab itu, sifat pemarah nyoe, dak jipeukureueng biôh-biôh, peukureueng. Cara peukureueng kiban? Bèk tanyoe mementingkan diri sendiri, mentingkan orang lain. Insya Allah dengan demikian amarah supaya cepat surutnya. Jangan lagi. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar nyoe bunoe. Nyoe sebagai contoh ibu bapak ya, Nabi nyoe kon ureuëng nyang pemarah. Bukan pemarah. Sabar Nabi luar biasa. Mungkin tanyoe nyoe kakak abang tuan bandum, 25% mantong atau 20% mantong. Kadang mungkin kalau bisa taikot Nabi nyoe ka lumayan. Meunyoe taikot Nabi langsung ju mungkin hai. Pernah Nabi ketika ke masjid, Nabi ketika ke masjid selalu melalui ada satu jalan Nabi ke masjid. Rot nan sabe geujak, suboh rot nan sabe geujak. Jadi ada kafir-kafir Quraisy itu benci kepada Nabi. Dikueh uruek, dipeugöt lubang. Dia bikin satu lubang agar Muhammad terjatuh ke sana. Terjatuh. Dipeugöt lubang laju malam nyan, kemudian dalam, kemudian lheueh nyan ditutup dengan ôn kurma yang kering. Setelah ditutup dengan daun kurma yang kering, kemudian ditabu lam anoe di ateueh nyan, sehingga lubang itu tak akan nampak. Hana deuh-deuh lé, hana deuh. Yang pada akhirnya Nabi kita ibu bapak lôn tuan bandum ka itôh ha. Ka itôh woe ju. Nyang hana teumpat meurului. Oh. Nyoe hana oh. Mina ju dek, basah HP. Sama lagèe tanyoe tabloe breueh bak pabrik. Trok u rumoh tatampo ilèe. Untuk tapinah toh breueh toh seungong. Toh breueh toh seungong. Kon lagèe nyan? Tatampo toh breueh toh seungong. Lagèe nyan cit ujeuen malam nyoe. Itampo tanyoe lé ujeuen. Toh breueh toh seungong. Nyang breueh tinggai, seungong ka abéh iwoe. Lagèe nyan dong cit. Dah, dah. Tapi nyoe nyang tinggai nyan gohlom teuntèe breueh mandum. Na nyang luput lam kawan nyoe siat teuk takalon. Isi ka meunan jih. Ajan jeuet keuhai dah. Na jeuet keuhai dah. Dah lah ya. Jadi bak watèe Nabi ibu-ibu sedang berjalan untuk menuju ke masjid, jatuh Nabi ke dalam lubang yang digali oleh kafir Quraisy ketika itu. Rhot Nabi tanyoe. Ketika Nabi terjatuh di sana, apakah mereka menolong ketika mereka di atas? Tidak. Lemparan batu demi batu jatuh ke dalam lubang. Watèe nyan aneuk batèe dirhom dari yup, dari ateueh u dalam. Nabi tanyoe ibu bapak bak watèe nyan di barôh lam lubang. Dari sekian banyak batu yang dilempar oleh kafir Quraisy, ada satu batu yang terkena pelipis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak watèe nyan keu Nabi geumat luka geuh nyan. Tijoh darah Nabi bak mieng. Ketika tijoh nyan keu ibu bapak, Rasulullah bak watèe nyan mendengar bumoe nyang tagilo jinoe, bumoe nyang tagiduek jinoe, jimeusumpah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, demi Allah Muhammad yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaan bumi nyoe, meunyoe seandai jih tijoh darah gata Muhammad, terjatuh darahmu setetes saja di atasku Muhammad, kuuet mandum ureueng nyang rhom gata di ateueh ngon aneuk, ngon mak ibu." Jadi watèe lagèe nyoe ibu bapak, Nabi mendengarkan ketika itu bahwa tanah bersumpah untuk uet ureueng rhom. Kiban posisi Nabi tanyoe watèe nyan? Geusut surban Nabi, geulap darah watèe nyan. Keupeue? Bèk rhot bak tanoh. Untuk peue bèk rhot? Supaya seulamat ureueng nyang rhom Nabi. Tanyoe rasa jih bang, ék tapike? Ék tapike? Nyoe lakèe meu'ah nyoe. Ureueng nyang hana ipiléh tanyoe keu meupangkat kadang. Watèe taék tanyoe beutôi meupangkat, hana ipiléh tanyoe. Kon didakwa tanyoe lom. Kadang watèe jak lakèe bantu tanyoe meupikiran tabantu. Meupikiran. Makanya abang-abang nyang na pangkat ngon jabatan bang, walau di gampông tanyoe nyang berselisih dulu ketika abang belum menang. Nyoe peue sama? Peue sama? Nabi-nabi, orang yang membunuh paman beliau sendiri. Pertama memang marah Nabi, tapi Allah tegur ketika itu. Tapi posisinya ketika masuk dalam Islam, bak watèe nyan geupeugöt sama lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dendam, mendendam hana bak Rasulullah. Seharusnya nyoe na bak tanyoe. Lagèe nyan, nyoe untuk ikuti akhlak Rasulullah. Maka jih bang meunyoe hana toe ngon tuan, yakin keu awak nyoe, han bisa tanyoe berakhlak atau mengikuti Nabi sebagai suri tauladan bagi kita. Buktinya mana? Takalon keadaan jinoe bang. Tapeugah dum peue jeuet jinoe, tapeugah dum peue jeuet. Di ketika tanyoe na heuet, gob laén han item bantu heuet tanyoe, maka kita akan bermusuhan dengan mereka selama-lamanya. Nyoe paki taikot akhlak Nabi. Nabi tak demikian. Dan tak pernah Nabi mengajarkan hal yang demikian. Jangankan masyarakat, kadang-kadang sidroe pemimpin boleh berlaku demikian. Makanya kakak-kakak abang tuan ban bandum, meunyoe tanyoe takeuneuk ikot Nabi, cobalah paksa-paksa batin tanyoe nyoe beusaba. Paksa, paksa batin tanyoe beusaba. Jadi bak watée nyan ibu bapak, lheueh geurom Nabi tanyoe, watée nyan bumi bersumpah Nabi geulap agar orang yang rom Nabi nyan bisa selamat. Alhamdulillah selamat mereka yang pada akhirnya ureuëng rom Nabi itu pun masuk ke dalam Islam. Ketika Nabi menghadapi musuhnya, nyoe ibu bapak Nabi dikepung. Nyoe ulang-ulang kaji tanyoe malam nyoe. Nabi dikepung watée nyan keuneuk dipoh Nabi tanyoe. Keuneuk dibunoh. Bukan cuman rencana, memang tujuan awaknyan keuneuk tak Nabi tanyoe. Keuneuk poh Nabi, keuneuk menghabisi nyawa Rasulullah. Apa? Bagaimana Nabi menyikapi permasalahan ini? Biasa mantong Rasulullah. Biasa mantong. Jadi ibu bapak kon, mata baca tabu-tabu sejarah biu cerita biu. Bak saboh malam, di suatu ketika, di suatu malam, kafir-kafir Quraisy nyan watée nyan dipeugot rapat awak nyoe paki cara Muhammad dibunuh. Bagaimana caranya Muhammad itu mesti berhenti mensyiarkan Islam. Peugot rapat dari beberapa suku berkumpul ketika itu. Rapat tertutup, bukan rapat terbuka. Oke. Peugot rapat watée nyan, cari pendapat. Bagaimana caranya kita menghalangi Muhammad untuk agar dia tak menyebarkan Islam lagi. Nyoe uroe demi uroe, hari demi hari takalon, awak tanyoe makin ramé tamong bak agama Muhammad. Nyoe hana peue tapeudiyeu, singoh anco agama nenek moyang tanyoe. Kiban cara nyoe? Lam rapat nyan ibu bapak beudôh sidroe aneuk muda watée nyan nyang berbadan kekar. Bak lôn na cara saboh. Untuk tapeugah untuk Muhammad bék lé disebar agama Islam nyoe, na cara bak lôn saboh. Kiban? Cok Muhammad koh takue. Selesai buet. Sebab meunyoe takoh ganteng, itimoh ganteng laén. Meunyoe takoh uboh, abéh ngon urat jih. Jadi, meunyoe tahalang para sahabat Muhammad mensyiarkan Islam, kita bunuh sahabat Muhammad, yang pokok jih Muhammad tetap akan bergeria nantinya. Jadi, kiban cit Muhammad yang kita bunuh. Cocok. Tapi diseuôt lé ureuëng tuha lam kawan nyan, meunyoe tapoh Muhammad malam nyoe bisa. Cuman nyoe payah tapike, Muhammad nyoe ureuëng meukawôm. Muhammad nyoe ramé syedara. Kalau seandai kita bunuh Muhammad, kaumnya akan menuntut kita. Salah-salah, payah tatinggai kota Mekah nyoe, harus pindah kita ke negara lain. Oh, nyoe jih. Acara, acara, acara. Jadi, pokoknya Muhammad payah poh, kiban cara? Beudôh keu ureuëng tuha lam kawan. Memang ureuëng tuha nyoe memang ureuëng tuho jih. Tuha nyoe memang tuho. Tapi nyoe pungo. Lheueh tuha, tuho pungo lom. Bak lôn na cara saboh. Kiban? Muhammad tetap dibunuh. Caranya saja berbeda. Bagaimana caranya? Tapeusapat dua-dua droe ureuëng dari setiap suku, kemudian meusaho bunuh Muhammad sigoe-goe sapeue. Meusigoe tapoh ju Muhammad. Jadi ketika keluarganya menuntut nanti, semua suku akan dituntut. Tak sanggup mereka melawan kita semua suku. Oh, benar juga. Okelah. Jeuet. Ah, peugot ibu bapak. Ka jeuet lagée nyan? Jeuet. Peusaho? Ka beutôi. Jih nyan? Pajan tapoh Muhammad? Malam lusa kita bunuh Muhammad. Nyoe nyang tautus singoh nyang besar-besar badannya, nyang ahli-ahli perang. Kemudian trok rumoh Muhammad, sipak pintoe, tamong lam kama, tek-tek ju. Peue na di teumpat, tek-tek ju. Bék jok amphon, tek-tek. Jeuet. Tapi nyoe ingat, hasil rapat, keputusan rapat malam nyoe, jangan sampai ini terbongkar. Jeuet. Ka jeuet, teungoh malam woe. Watée ka woe ibu bapak, lakoe ikot rapat kon woe rumoh. Kon geutok pintoe. Tanyong lé inong, "Ih, pane bang woe teulat that?" "Rapat." "Rapat peue?" "Rahasia." "Rahasia peue?" "Pokok jih rahasia." Inong meunyoe ka iteupeue rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai teudeungoe. Nyan dari awak nyan kan lagée nyan na. Penasarannya tinggi. Siti Hawa memakan buah khuldi karena rasa penasarannya luar biasa. Pon-pon kalon-kalon. Olehnya megang. Oh. Penasaran. Bang Dam, kheun lé Siti Hawa. Buah khuldi tak dikasih makan oleh Allah Ta'ala. Boleh kita lihat aja, Bang. Cantik mungkin buah khuldi itu, Bang. Hanjeuet kalon. Dia meunyoe trok keunan teuk kota baju. Ndaklah, Bang. Kita nengok aja, penasaran pula adik, Bang. Dah dibawa oleh Nabi Adam. Megang boleh, Bang, ikut ni. Ui, kah inong, ui. Hanjeuet kalon. Dia meunyoe trok keunan teuk kota baju. Ndaklah, Bang. Kita nengok aja, penasaran pula adik, Bang. Dah dibawa oleh Nabi Adam. Megang boleh, Bang, ikut ni. Ui, kah inong, ui. Akhé mak-mak dirayu lé syaitan, iblis. Maka, kan lagèe nyan. Adida. Rahsia keuneuk lakoe. Hanjeuet kubuka bak kah, nyoe rahsia kamoe. Bang. Ureueng nyang paleng toe udép lam donya nyoe ngon bang, bang lôn. Peurumoh bang. Meunyoe bak lôn ka mulai bang meurahasia bang, bak soe lom lam donya bang saling keterbukaan bang. Kon nyoe laén, nyoe rahsia laén nyoe. Bang peugah bang. Inong meunyoe ka ipeugah lagèe nyan, lakoe bèk moyang. Peugah bang. Han kupeugah. Singoh magun keudroe. Habéh deh. Trok bak teumpat jih tanyong lom, "Bang, bang buka ju rahsia nyoe, peue rahsia nyoe?" Akhirnya suaminya membongkar ketika itu. Bak inong. Kah tumang dak kah? Tapi nyoe bèk kapeugah-peugah bak gob boh. Sagai-sagai bèk kapeugah bak gob. Ya. Buka cit. Malam lusa kamoe rapat bunoe untuk poh Muhammad. Wai, keupeue mata poh Muhammad lah? Dia anaknya baik, tak pernah dia itu menyakiti orang lain di sini, Bang. Nyoe kon masalah sakét ngon hana sakét, nyoe masalah jinoe Muhammad nyoe ka meulewat that. Habéh awak tanyoe tamong lam agama di dua waktu ancu agama tanyoe. Man teupoh, Bang, teupoh. Lah teungeut. Beungoh singoh jak u pasai. Inong nyoe meurumpok ngon ngon. Lakoe kah na jak rapat beuklam. Nyan pun. Rapat peue? Oh, rayeuk that rapat beuklam. Rapat peue makcik? Rasa lôn hana ijak lakoe lôn dari maghrib, lakoe lôn di rumoh. Rapat peue makcik? Bèk kapeugah-peugah bak gob tu. Nyang ka mulai. Bèk kapeugah-peugah bak gob. Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Inong nyoe bunoe nyang ka iteupeue nyoe woe. Lakoe di rumoh. Tanyong bak lakoe, pakon hana ban jak rapat beuklam? Rapat peue? Bèk peugah-peugah bak gob. Nyang ka mulai. Muhammad ingin dibunuh. Cok uroe lakoe jak bak keudè, jép kupi bak warong, tanyong bak ngon-ngon. Bang, bang, na ban jak rapat beuklam, bang? Rapat peue? Bèk peugah-peugah bak gob. Masa eksekusi belum sampai, berita pembunuhan Nabi sudah tersebar di kota Makkah. Geuh nyan. Tapi Nabi tanyoe na dekeng gobnyan, na intel beliau. Siapa? Malaikat Jibril. Oh, Jibril intel. Sigohlom jibite lagèe nyan, Jibril cit ka geubite bak Nabi Muhammad. Muhammad, na lôn tuan Jibril, awaknyan malam nyoe rapat Muhammad. Rapat peue Jibril? Mereka ingin membunuhmu dari beberapa suku. Kiban cit Jibril, mudah Muhammad. Allah telah menyerahkan urusanmu kepadaku. Dekeng Nabi Muhammad, Jibril. Hana soe po. Meunyoe Kapolsek mungkin mantong na Kapolres. Nah, lagèe nyan, meunyoe Kapolres mantong, pokok jih lagèe nyan ju. Ilôn pih hana lagèe apa inan awak nyan. Di kan? Malam kejadian itu, ibu bapak, watèe Nabi ka geuteupeue, watèe nyan Nabi ka geuteupeue, watèe nyan Nabi keuneuk ipoh. Na geupakat ngon jak prang awak nyan ilèe? Ndak. Inilah akhlaknya Rasulullah. Dubnoe. Di ketika malam yang ditentukan itu sampai, Nabi hana geupeusapat ngon beuramé dalam rumah beliau, tidak. Hana geupeusapat ngon beuramé, hana. Kiban cit Teungku, meunan-meunan laju Nabi. Nyang na Nabi watèe nyan lam rumoh cuman lhèe. Abu Bakar, Ali, Nabi, lhèe. Nyang lawan malam nyan puluhan orang berbadan besar-besar. Tapi Nabi hana geuasah parang malam nyan. Watèe rumoh Nabi ka jikeulileng lé awak kafir Quraisy ketika itu, orang kafir beberapa suku ingin membunuh Nabi Muhammad. Geutanyong bak Ali lé Nabi, tanyong, "Ali." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Ada kau dengar, Ali, di luar itu apa?" "Mereka sudah sampai, ya Rasul." Kiban Ali, ulôn kiban meunurot peugah Rasul, Rasul. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Malam nyoe Ali, i gata taéh bak teumpat éh lôn. I gata Ali taéh bak teumpat éh lôn. Nyoe teumpat éh nyang geuyue éh Ali nyoe ibu bapak target utama daripada kafir Quraisy. Kon teumpat laén, nyan nyang phon. Meunyoe tamong lam rumoh cit teumpat éh nyan nyang diincar. Tapi Saidina Ali nyang geuyue éh inan. Ali ka jiteupeue, ka geuteupeue nyoe éh nyoe maté. Na protes Ali watée nyan? Han. Ali, gata éh bak teumpat éh lôn Ali. Gét ya Rasulullah. Hana geuprotes lé Saidina Ali. Rasa lôn bék lôn inan ya Rasulullah han. Ya kan leubeh gét Abu Bakar dong. Bak Abu Bakar ka tuha biôh. Dak maté-maté dia kan hana peue-peue that. Lôn muda mantong. Hana. Hana protes. Pakon Nabi, pakon Ali geuéh ju inan, geutem éh, hana protes bak Nabi tanyoe, karena lam batin Ali meyakini ketika itu, jinoe maté, singoh pih maté. Kullu nafsin za'iqatul maut, tiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan kematian, siapapun dia. Adak beukubai tanyoe bang, meunyoe teukeudi ka trok masa maté, maté. Adak beucarông silet tanyoe taekwondo, takuasai sabuk hitam, sabuk ijo, sabuk kuneng, sabuk peue lom. Segala-gala sabuk, meunyoe ngon malaikat maut, tibapo sabuk-sabuk, teusuak ngon pintin tanyoe. Fir'aun ahli sihir. Fir'aun itu ahli sihir. Ngon malaikat maut na treb maté. Teurok ngon sungai, ngon Laut Merah, ngon ie Laut Merah. Abéh. Nan. Padahai Fir'aun itu luar biasa. Sihirnya luar biasa. Bukan saja beliau dikelilingi oleh ahli sihir, beliau dia sendiri. Fir'aun nyoe adalah ahli sihir ketika itu. Tapi ngon malaikat maut putôh dah Fir'aun. Maka nyoe adik-adik lôn tuan bandum. Tuntut-tuntut ileumèe nyoe, tuntut-tuntut ileumèe jih. Hana peukara dek ngon malaikat keumah tanyoe. Ileumèe kubai jih, ileumèe kubai nyoe. Itanyoe nyoe seubeutôi supaya aman udép nyoe kon. Akhlak kita berakhlakul baik, ya kan? Pergauli masyarakat itu dengan baik, kemudian nyang keu lagèe nyan ju. Meunyoe meurumpok begal, bèk lawan ju. Peue ipoh nyoe? Motor. Nyoe pat gunci bah. STNK pat? Ilôn pih kubegal jih bah. Nyoe pih Honda cu bah, mencok ju bah. Ya. Tapi bila kita melawan itu, ibu bapak dan bandum, talawan untuk menyelamatkan harta kita, mati tanyoe. Meuteumé pahala syahid. Kon maté syahid, meuteumé pahala syahid. Nyan. Nyoe rumpok begal kiban tunggu. Lagi bayang gèt ju. Ya, dah ya. Jadi ka jinoe maté, singoh maté. Leubeh gèt lôn maté jinoe dibandingkan maté singoh jiôh lôn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah. Seubeutôi jih nyoe ibu bapak, ya, nyoe adik-adik lôn tuan bandum, nyoe adik-adik, nyoe adik-adik lé. Nyoe sudah tanom lam batin tanyoe cit. Itanyoe umat Islam nyoe hana geubi yo keu maté. Bèk takot maté. Bèk takot maté. Dan bèk mita maté. Iji nyang kon hana takot maté ngon mita maté beda tipis, biôh that beda. Mita maté ngon hana takot maté nyang beda biôh sagai. Contoh, contoh. Tabalap Honda lam kawan ramé. Tapeulumpak sigoe-goe. Lôn hana kutakot maté. Nyan kon hana takot maté dek. Mita maté. Iji ureueng takot maté kon lagèe nyan hana takot maté. Ureueng takot maté berserah diri dia kepada Allah. Lagèe nyan. Contoh, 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 contoh. Nyoe dalam berita, nyoe beukeung bak gob boh. Dalam berita pengumuman dari BUMKG, tanyoe Indonesia, terutama tanyoe di Aceh, akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Ingat ya, tsunami dilèe 7,8, 7,9 sekian, 7 koma sekian. Dubna abéh aneuk Aceh. Nyoe 9,2. 90 persen tsunami datang. Man gohlom teuntèe dari laôt atau dari gunong. Meunyoe dari laôt awai tanyoe. Meunyoe dari gunong awai awak nyan teulat tanyoe. Nyan tong nyang tanyoe keunan cit. Ya kan? 9,2. Apakah berita ini ketika dibeberkan dalam masyarakat banyak BUMKG itu salah? Tidak. Pakon cit Teungku, nyoe yo gak mandum-mandum Teungku, nyoe keuh nyoe tugas tanyoe bék yo. Tugas kamoe peuingat bék yo. Awaknyan iboh pengumuman untuk peuingat tanyoe. Nyoe ukeue-ukeue nyoe singoh hati-hati. Gempa rayeuk. Meunyoe na tah ubit peusiap ju. Meunyoe inong gak-gak rayeuk badan hai tatingku, grek beuna saboh. Ngon tatulak singoh. Nyoe sebab rata-rata tanyoe ureuëng Aceh nyoe bang, lakoe ubit, inong ha. Lakoe 45 kilo, inong 87. Meunyoe teukeudi sakét watée umpama i tsunami, tatingku nyan, baliang dia, baliang. Han tupat saja. Kiban cit Teungku, grek beuna saboh. Untuk persiapan. Untuk persiapan. Nyoe mulai singoh beungoh jak ju bak toko-toko, bloe ju grek baru saboh. Nyang lagak merek jih Arko. Tapi nyoe kon lôn peubloe barang kon, hana kaitan deungon Arko. Tapi nyang agak gét biu. Arko. Nyang agak-agak rayeuk biu. Ha, puwoe ju rumoh, peuduek ju beupaih teumpat, bék pakai-pakai. Tanyong lé inong tanyoe, "Keupeue bang?" "Teumpat kah." Teumpat kah bagi. Nyoe teukeudi singoh nyoe kutingku kah, lôn payah katingku kah. Meunyoe macam kah, enteuk meunyoe meulét kaplueng tinggai kutulak grek dong, seulamat kah. Ha, keu nyan. Beuna. Nyan keu nyan persiapan beuna tanyoe. Grek beuna saboh-saboh. Nyang kira-kira rayeuk inong. Nyang ubit-ubit inong, hana payah grek, main tiji inong tengok. Tamat bak keulipek bajée peublueng ju. Bak na cit ureuëng inong ubit. Lakoe ha, inong u. Kita kalon weueh tanyoe. Tapi kebanyakan tanyoe aneuk ureuëng Aceh nyoe, oh, ramé inong sehat-sehat. Leh seunang that até aneuk ureuëng Aceh inong Aceh. Nang até. Lakoe Teungku pakon jeuet pijuet-pijuet Teungku. Paki han pijuet. Meurana baten. Pijuet. Dah, woe baksot. Itanyoe peusiapan beuna. Takot bék. Hana peue takot. Nyoe dua uroe teuk Teungku akan bertemu dua lempeng, akan gempa Teungku, kiban nasib tanyoe. Ijih jinoe hana peue tapike keu gempa, rugoe pikeran. Pajan cit tapike gempa Teungku, watée ka gempa, inan ka tapike gempa. Jadi hana hék that tanyoe. Ijih lagée nyan udeb, oh. 20 thon ukeue hana peue tapike jinoe. Nyoe tapike jinoe rugoe pikeran. Sebab nyang tapike jinoe kon cit lagée nyan. Jadi kiban cit Teungku, jalani apa adanya. Nyoe gohlom gempa, bék yo. Meunyoe gempa singoh, barô yo. Nyan ji. Bék putôh seumangat ban na pengumuman lagée nyoe ka putôh seumangat tanyoe. Nyoe aneuk keuneuk meutunangan, hana nyatet tangan dah kon pula, inoe pun tak meutunangan, tajok jumeuh jinoe teuteungoh, umpama teungoh gempa teungoh maté jih udeb lôn hana meupeue-meuh gadôh, deuh peue gadôh, nyoe maté lôn udeb jih meukawen ngon wala ini, cok meuh lôn. Bék lagée nyan. Kiban cit nyang tunangan, tunangan ju. Nyang kuliah, kuliah ju. Nyang mendaftar, daftar ju. Nyang cok S2, S2 ju. Bék teuingat-ingat keunan, meunyoe taingat-ingat sabe keunan, sapeue hana tapeubuet, bu beu tapaju. Warong beu tabuka. Hana beu tabuka di warong dua uroe teuk ka, habéh dua uroe teuk aku. Mi lewat inan, ka pajoh ju, ka pajoh ju, ka pajoh ju. Dua uroe teuk ngon-ngon lôn, ngon-ngon kah keumah, ka teupeue kah. 9,2 kucing, 9,2 na ka teupeue. Putôh seumangat keureuja, anco nanggroe. Jadi kiban cit beuseumangat. Nyang tunangan, tunangan ju, nyang meukawen, meukawen ju. Jih nyan jih, nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Hana peue pike jih. Lagée nyan jih beuseumangat tanyoe. Hana teuingat-ingat keu gempa, bang, peue teuingat keu gempa, meugempa hana teuingat keu tanyoe. Lagée nyan jih beuseumangat tanyoe. Dah ya. Di tu. Mana jih? Meunyoe teukeudi singoh gumpa di ék i laôt, deuh takalon. Nyoe plueng. Bék dong. Ilôn hana yo keu maté Teungku. Nyan meunyoe tadong i laôt ikeue, nyan kon hana yo keu maté, mita maté. Plueng. Teungoh taplueng i sampôh. Inong keu lam até, "Ya Allah, kuplueng ka." Ma kancang i ngon lôn plueng. Jadi teungoh kuplueng ka habéh. Ma nyoe ka bak teungoh i. Nyoe teungoh kumeulangu-langu, rasa hana seulamat lé, ya Allah Tuhanku. Meunyoe seulamat ka seulamat, meunyoe hana, hana, berarti nyoe kuserahkan bak Droen, ya Allah. Lagée nyan. Jadi aman. Kan? Bék mita maté. Itanyoe jak u lampôh. Na bui pungo. Lagée nyan meurumpok bui pungo itu tapeuduek parang-parang, Allahu Akbar. Babi kecil, Tuhan Maha Besar. Ilôn bui ka teupeue ka hana yo lôn keu maté. Nyoe hana yo keu maté nyoe. Meunyoe teukeudi keuheundak Allah lôn maté, dak kuduek ikeue, dak kuplueng, dak maté. Meunyoe hana teukeudi keuheundak Allah lôn maté, dak kupéh ka dak hana maté. Au, ujoe duek ju ikeue bui lé. Nyoe kok hana takot keu maté, mita maté. Iji beda tipis dong ah, biôk dak beda. Biôk dak beda. Makanya abang-abang nyoe mesti beuingat. Jadi kiban cara jih Teungku, meunyoe meurumpok bui plueng. Ai Allahu Akbar Teungku. Ureueng tuha tanyoe jameun Allahu Akbar mantong geukheun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rimueng sujud. Jameun. Jinoe ujoe kheun lagèe nyan. Meurumpok ngon rimueng, Allahu Akbar. Ateueh tanyoe ju babah hai. Kon sujud rimueng. Kon beda Allahu Akbarnya, tapi orang yang mengucapnya itu tak sama dengan orang yang dulu. Orang yang dulu itu bersih batinnya, sementara yang sekarang penuh dengan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong dan takabur. Nyan, ureueng tuha tanyoe jameun geujak bak binéh ateueng, seb ngon geupula ngon geukheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Meutabu geusong ijak ho laén. Tanyoe jinoe trok mim masad takheun. Dari tabbat yada trok mim masad abéh. Kon iplueng, ipat laén meusaho geusong keunan. Pakon sika lagèe nyoe tanyoe. Mungkin nyoe meurumpok bui, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jeuet plueng ju. Teumeuék. Oh, tateumeuék umpama trok ateueh tasalah ék, ék teuh bak trieng. Trok bak ujong bak trieng, tron ju bak trieng, tron ju. Payah babah bui. Bui ka jilek-jilek punggong nyoe. Neh, neh, keundai bui. Nyoe teungoh tamumat. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka salah ék, ya Allah. Nyoe ku ék ateueh bak trieng, trok bak pucôk, itron bui yub, ya Allah. Lidah cit bak punggong lôn. Meunyoe ikab lôn lé bui, ya Allah, nyoe hana cara laén, ya Allah. Nyoe teukeudi lôn keuneuk seulamat, ya Allah. Engkau punya cara untuk menyelamatkan saya. Nyoe nyang kon mita maté, nyoe nyang hana yo keu maté. Lagèe nyan jih. Muprang teungoh lagèe nyan cit teukeudi tanyoe muprang ngon ureueng kafé teungoh. Nyang bèk muprang ngon syedara boh. Bèk asah parang meurubot tanoh ngon adék ngon bang, asah parang peugah bak adék, "Hana takot keu maté bang kau." Nyang kon hana takot keu maté, mita maté. Lagèe nyan jih. Mita maté. Tanyoe meunyoe muprang ngon kafé teungoh umpama jih saboh masa teungoh muprang dong agama Islam inoe, muprang tanyoe mandum. Cara muprang kiban, beuna teknik. Geutanyoe hana bisa muprang wala ka muprang ju. Nyang kon yo kon hana yo keu maté, mita maté cit. Ilôn Teungku meunyoe teukeudi keuneuk kumuprang singoh lam aneuk beudé kuplueng. Teukeudi keuheundak Allah lôn hana maté, bak ujong beudé kuplueng, ujoe plueng ilèe, cayée peuhan. Iji kon lagèe nyan cara jih, kiban cit beuna teknik. Cara jih, lakèe meurunoe teungoh bak Danramil. Muprang kafé kon awak tukang peurunoe tanyoe, latihan ekspres. Jak lagèe nyoe. Dari ujong jih ateueh sumen tajak lagèe nyan, gèk buet. Geudeh tu. Nyang padit go jak. Nyan latihan gulé-gulé lam. Nyan latihan ekspres ah. Nyang keupeue lagèe nyoe jak-jak Teungku, teukeudi timbak lé gob keunong gaki mangat nyoe taplueng. Hana tameuranggong inan. Tum, bum, keunong gaki. Hana roh tamoe. Pakon mantong bisa taplueng lagèe nyoe. Meugam. Manyang gulé-gulé keupeue Teungku, teukeudi teungoh taplueng lagèe nyoe, timbak teuma jaroe. Gulé-gulé mah. Yah. Nyang plueng teutap. Hana keunong kupi dah. Nah ya, lagèe nyan. Nyang bèk mita maté. Ingat, Rasul mengajarkan kita jangan takut mati, nyang bèk mita mati. Tahu persoalan dasar tanyoe bunoe ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, kita ingin mengikut daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana cara Nabi kita menghadapi musuhnya, tetap sabar, sabar dan sabar. Coba, banyak musuh daripada Islam itu kembali kepada Islam, masuk kepada Islam dengan sebab sabarnya baginda Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyoe nyang musti bagi tanyoe sidroe pemimpin abang lôn tuan ban bandum dalam gampông, siapapun kita, di manapun posisi kita, maka tanyoe sidroe pemimpin, layaklah baginda Nabi itu menjadi suri tauladan bagi kita. Beusaba tanyoe dalam menghadapi rakyat dan masyarakat tanyoe. Masyarakat nyoe cit lagèe nyoe jih bang. I kamoe rakyat di barôh nyoe cit lagèe nyoe. Nyang bisa kamoe cuman peugah haba, teunaga kamoe hana. Sama lagèe kamoe kaméng teungoh dalam padang pasir. Nyang bisa bèk, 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 nyang keu nyan dong. Cuman rimueng seungab-seungab dong. Watèe ka seungab kaméng, nyoe. Nyan jih. Jadi nyoe abang-abang tuan bandum, deungoe kadang masyarakat tanyoe agak sumbang lari di geutanyoe. Ingat dong, satu masa nanti dia akan butuh kepada kita. Kemudian meukeue-keue raikheun geutanyoe. Coba jelaskan. Ingat, jangan kalian jelaskan tentang diri kalian kepada orang yang membenci kalian, karena itu tak berpengaruh kepada mereka. Tak berpengaruh. Kiban cit. Kalau bisa tapeujeulaih sigoe hai patéh, berarti seungab meunoe ju. Tanyoe tapeujalan. Lôn pemimpin, pangkat dan jabatan Allah berikan kepada lôn, Allah jok keu lôn untuk supaya sarana lôn bisa lôn berbakti bak masyarakat lôn. Ah, peujak lagée nyang lagée na lam até tanyoe. Nyoe jalan nyoe mesti peugét, peugét ju. Soe nyang komplain, komplain ju. Peujak ju jih, peujak ju, peujak ju. Nyang bék tupéh gob laén ka jeuet. Meunyoe nyan ateueh jalan nyang beutôi, sesuai lagée syariat, ah, peujak ju. Meunyoe komplain nyoe cit pat mantong na. Gini ji. Bék taseutôt nyang di ateueh tak cit. Kalau Pak Presiden nanya, kok ipinah IKN lah, kan? IKN lah kan komplain cit ah, komplain lanjut ju, lanjut ju, kena kenyat. Nyoe péng hana masa jah dia. Nyoe péng na, nyoe peugét talut. Ah, peugét ju. Nyoe peugét lueng ubit, peugét lueng ju. Peugah lé masyarakat, han jeuet ubit, beurayeuk dia. Nyoe meunyoe ban bila kena, itanyoe kana harap tersendiri. Lagée yue kana lagée nyan. Nyoe ubé noe, han jeuet leubeh luwah, han jeuet leubeh ubit, beustandar laju. Peugét lagée nyan ju. Walaupun nyang komplain di luar sana itu banyak, nyang lagée lam rab apa jak laju. Ha, lagée nyan ji. Meunyoe na leubeh péng. Meunyoe na leubeh péng. Meunyoe na leubeh péng. Nyoe meunyoe na leubeh péng. Na leubeh péng ha kon. Joklah bak kepala-kepala dusun Nabi biu sapo. Mangat isi-isi kaméng ma di awak lam dusun ni. Dia nya. Bék droe-droe. Sebab péng ai tron ngon sebab na masyarakat. Péng ai tron sebab na permohonan. Permohonan nyoe na sebab na masyarakat. Lagée nyang sama tanyoe. Nyoe na leubeh jok biu sapo. Cara jok biu sapo kiban? Ih, kaméng-kaméng ah, tu jak baju hana jak bak bék geude. Ya ji. Meunyoe na, ma meunyoe hana bék tuntut cit. Lagée ji. Dah ya, cobalah. Sebab peue mantong nyang tamat dalam donya nyoe bang. Apapun saja yang kita pegang, peran kita di dunia akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Bék sampai karena péng biôk ngon nyan meusangkot nyoe di akhirat. Bék sampai karena sentimen biôk ngon nyan tajak seutôt ureuëng singoh ideh di padang mahsyar. Nyan nyang peureulée tanyoe. Tanyoe dak jeuet woe dari donya nyoe mangat ya intat, mangat tawoe. Walaupun ramé ureuëng jak kumunjong bak tanyoe, kalau hana mangat trok bak simpang, tetap hana seulamat cit tanyoe trok keudeh singoh bang. Makanya kakak abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sidroe lakoe Nabi juga bisa menjadi suri tauladan bagi dia dalam mengayomi keluarganya. Nabi peurumoh ramé, tapi bisa adil. Bagaimana caranya? Nyoe nyang peurumoh peuet, Nabi bisa jeuet keu contoh. Kemudian nyang peurumoh dua, Nabi bisa jeuet keu contoh. Peurumoh sa, Nabi bisa jeuet keu contoh. Toh contoh, di ketika Nabi bersama Khadijah, Nabi tak pernah marah. Sidroe ureuëng kaya nyang na pembantu dalam rumah tangga, juga Nabi bisa menjadi contoh. Nabi tak pernah marah kepada khadam beliau. Selama khadam nyan bersama Rasulullah, sekalipun beliau tak pernah mendengar Nabi kita marah. Nyan Nabi teungku, ya keu Nabi keu. Tanyoe man taikot dong biôh-biôh. Lagée nyan, taikot biôh-biôh. Jeuet keu contoh. Nabi pernah beliau yang mencuci pakaiannya. Nabi pernah beliau itu menjahit pakaiannya yang robek, yang sobek. Tanyoe lakoe lagée nyan cit, kalau bisa tanyoe, cobalah sekali-kali abang tuan bandum. Inong tanyoe umpama jih woe bak kantô, woe-woe i kantô, atau inong tanyoe kadang teuk woe ngajar rumoh sikula, awai tanyoe woe, takalon pingan meutabu. Ujoe rhah, hana rhot martabat tanyoe, tanyoe lakoe tatulông inong rhah pingan, hana rhot. Takalon sigoe-goe kadang inong tanyoe teuk agak teulat iwoe, tapi luem-luem cit, bék sabe-sabe. Enteuk meunyoe ka sabe-sabe lagée si peudak teulat woe. Ngai ji, kalon. Aji kalon, kalon. Kan bisa takalon peurumoh tanyoe, bisa takalon. Cobalah kita bantu mereka. Sigoe-goe watée jih pusing eungkot tanyoe na inan, ujoe keu bantu-bantu sigoe-goe tanyoe pudek di kompor gas. Lagée nyan ji, hana rhot martabat nyoe sidroe lakoe. Lagée nyan, bang. Dan nyang lagée nyoe nyoe keu membuat keluarga tanyoe mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian harinya. Membina satu rumah tangga itu bukan cuma seorang istri. Tanyoe tameukawen dua. Membina rumah tangga bahagia nyoe ban dua. Pat nyang kureueng tu. Lagée nyan. Nyoe kebanyakan lagée nyoe. Mana? Nyoe kebanyakan lagée nyoe. Nyoe tabantu istri tanyoe kon, lain inong tanyoe teungku di rumoh. rumoh manjé teungoh teungku bak tanyoe mandum. Takalon-kalon cit. Bagaimana? Takalon-kalon cit keuadaan. Dan ibu-ibu meunyoe ka item bantu, awak nyoe bèk menyek-nyek ma udép. Ha. Jadi cobalah, cobalah. Jadi Nabi lagèe nyan. Di keutika peurumoh salah boh tumon bu, di keutika peurumoh salah boh ie. Hana jeuet keu beungèh hai Nabi, hana jeuet keu beungèh Nabi. Lagèe nyan cit tanyoe kadang tanyoe han jeuet pajoh keueung. Sigoe-goe inong tanyoe roh ie masak kadang keueung. Nyan kon keuneuk ipoh tanyoe, kadang silap. Lagèe nyan, saba-saba dong. Pajoh eungkôt nyang kuah keueung, rhah biôh. Bèk enteuk beungèh. Keuneuk ka teuna, keuneuk ka poh lôn. Ka keubuah nyoe kujeuet keueung, ka keueung cit kaboh. Keuneuk mubagah maté. Jeuet rumoh keu kah mandum. Nyoe ujong jih karu. Itanyoe bang, walaupun dakwah lam rumoh tangga meunang tanyoe, pada dasarnya keluarga kita sudah mulai retak ketika itu. Nyan ingat nyan, meunyoe lam di bidang dakwah walaupun meunang, tanyoe ka rugoe watèe nyan. Walaupun meunang, tanyoe meudakwah ngon syedara, meunang tanyoe. Syedara nyoe ka gadoh sidroe ngon tameudakwah. Nah, hana tagèt-gèt dia. Tanyoe tameudakwah lam rumoh, tameudakwah lam rumoh tangga, meunang tanyoe, talo inong tanyoe umpama jih. Setidaknya keluarga kita sudah mulai retak basis kebahagiaan di situ. Tameudakwah ngon gob, pengadilan, ngon tetangga binéh rumoh tameudakwah, meunang tanyoe. Setidaknya tetangga tanyoe nyoe ka meulagak reunggang ngon tanyoe. Itanyoe kalau dakwah nyoe bang meunang, talo, talo. Cit talo. Meunyoe talo, cit ka talo ju. Rugoe. Jadi kiban cit hana peue peuteutop meudakwah. Sigoe-goe, sigoe-goe hom. Ngon inong, peureulèe tameudakwah sigoe-goe teungku, meunyoe hana tadakwah teungku kon hana bahagia. Sebab lheueh dakwah inan keuteumeu bahagia. Ah, karat ju, karat ju. Ilôn kutakot kon bahagia, teuma leuek lheueh nyan. Ya, nyan. Dan kemudian meuayang ngon inong kalau bisa bercanda itu boleh, boleh, tapi ada batasnya. Bèk sampai dak pun teunak-teunak mak ai, teunak ayah ai, kon ngon nyan tameuayang. Na ngon cara laén. Nyang lagèe-lagèe bak TikTok jinoe meuayang ngon lakoe, meuayang ngon inong. Nyan jeuet keu bala di masa yang akan datang. Bèk, nyoe meunyoe na nyang lagèe nyan gampông tanyoe bèk lé. Ya nyan. Dan ibu-ibu nyoe dak jeuet keu kakak-kakak nyoe, awak nyoe bèk main-main TikTok. Wajah cantik kalian itu, adik, yang hak menengoknya suami kalian, bukan orang lain. Untuk apa kalian paparkan wajah kalian di sana? Orang lain yang tak berhak menengok kalian. Hanya bak TikTok lagak awak nyoe, di rumoh lagèe nini pelet eh. Nyang hak kalon awak nyoe lagak lakoe awak nyoe. Hana sayang awak nyoe dub nan di meukeureuja, keunoe dub nan rumoh ipeugok, keunoe dub nan Honda nyang ka ibloe keunoe. Hana peduli hancô tapak jaroe, hancô tapak gaki, ndak tahu dia martabatnya jatuh di depan atasannya demi kalian itu bahagia. Eh, jadi beulagak biôh. Beugreh na nyoe. Manoe. Ikut TikTok greh deh. Nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyang peugah lé bak ngon lé pakon bang kah, oh, beuo iduek i rumoh. Ma peue han beuo, bèe musang keumarom. Eh, jika kalian itu cantik, kalian itu perhiasan di dunia, maka berhiaslah kalian sikit. Cantik-cantiklah kalian. Biar suami kalian betah di rumah. Eh, ya. Man teungku, pakon teungku woe-woe teungku, apa keu woe lagèe nyoe keadaan apa tu, woe? Nah, jadi makanya kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi suami itu bisa betah tergantung kepada kalian. Suami kita bisa baik tergantung kepada kita seorang suami. Jangan kalian tuntut yang sempurna dalam keluarga. Ndak ada yang sempurna. Ingat ya. Lakoe bèk tuntut inong beusempurna, inong bèk tuntut lakoe beusempurna. Bèk sagai nyan. Karena nyoe hana geupeurunoe lé Rasulullah bak geutanyoe. Sebab tanyoe hana nyang sempurna. Lagak tanyoe, akai kadang kureueng gèt. Kadang cit ijo that inong tanyoe, akai ha. Padit ramé ureueng nyang ijo ha. Maka dak ijo-ijo, jaga dia baik-baik. Gèt nyan jih. Lakoe tanyoe lagèe nyan jih lah. Kalau ganteng that hana timang jih. Leubeh rot rupa, ancô rot jih. Rot akai beutôi deh. Kadang enteuk agak brok lakoe tanyoe biôk, seutia nyan luar biasa. Sampai-sampai seutia hana item jak keureuja ikut miet tanyoe. Imeulapoh-lapoh i rumoh inan. Ai, gèt nyan. Seutia ikut tanyoe. Jadi maka ibu bapak tuan-tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, suami jadi contoh tauladan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe abang tuan bandum. Seorang anak, kalian juga menjadi contoh suri tauladan pada Rasulullah untuk berbakti kepada orang tua kalian. Nabi tanyoe mantong lam kandong meuninggai ayah. Kemudian watée umu 4 thon meuninggai mak. Kepada siapa beliau berbakti ketika itu? Tak lain kepada Abu Thalib, yaitu paman beliau, abang daripada ayahanda beliau, karena beliau yang menjaga. Watée gobnyan geupeulara lé Abu Thalib, dijaga oleh Abu Thalib, banyakkah yang dituntut oleh Nabi kepada Abu Thalib? Tidak. Oh, nyan kon ayah Nabi, Teungku. Abu Thalib nyoe sayang keu Nabi, adék, perlu kalian ketahui, leubeh sayang gobnyan keu Nabi dibandingkan keu aneuk-aneuk gobnyan. Nyoe meunyoe na péng ibarat tanyoe jinoe 5 ribèe. Aneuk tanyoe peureulèe ie, peureulèe péng. Nabi hana geulakèe péng, aneuk gobnyan geulakèe péng. Geutanyong bak Nabi lé, "Muhammad, kau butuh uang atau tidak?" "Tidak." Barô geujok péng nyoe bak aneuk-aneuk gobnyan. Jih nyang lakèe. Dubnoe sayang. Makanya adék-adék lôn nyang na mantong kuliah, adék, jangan kalian tuntut lebih uang di kampung halaman sana. Ingat nyoe, kon mudah ureueng chik awaknyan meumita di gampông, adék. Han dipeduli teuplah, han dipeduli keunong teunak bak gob, han dipeduli keunong tampa bak gob, yah tanyoe, han dipeduli keunong peungeut bak gob. Yang kalian bisa sukses inoe meuteumé S1, S2. Ingat, ha, belajarlah kalian baik-baik. Meurunoe beu-o-o. Ancu kamoe, ilôn udeb di gampông, lôn teupeue keuadaan ureueng di gampông jinoe. Rukok payah tuka. Dari Panama itrôn lom. Itrôn lom. Kok pucuk. Kok ôn lé geunyoe-geunyoe ibalot lé yah. Demi kalian. Mereka tak tahu di rumah lapar. Mereka tak ingin menengok anak-anak yang di rumah nyoe hana péng. Tapi untuk awak nyoe di Banda Aceh inoe, awak nyoe yang kuliah inoe, nyawöng dipeubloe lé yah tanyoe rasa-rasa jih untuk supaya kalian bisa selamat mendapat S1 di sini. Maka kuliah kalian baik-baik. Bèk cok péng beulanja pakai paket kamu Indomie. Khianat awak nyoe keu mak ayah awak nyoe di gampông deh. Macam pakai péng apa lagèe soe? Pakai péng lagèe sebenarnya. Saya ngerokok, Teungku. Belilah rokok. Saya belanja, Teungku. Belanjalah. Bèk awak nyoe pakai péng belanja nyan untuk di mana dapat kesengsaraan orang tua kalian di kampung sana. Maka ingat ya. Ingat jih keu nyan. Udeb-udeb ju, udeb-udeb ju, biôk-biôk ilèe adék. Nyang kuliah-kuliah ju. Nyang jak beuet, jak beuet ju. Nyang bèk meusombong-sombong dalam gampông. Nyang kuliah peureulèe keu ureueng jak beuet. Nyang ureueng jak beuet peureulèe keu ureueng kuliah. Cit lagèe nyan jih. Kamoe nyang jak beuet peureulèe keu awak nyoe nyang kuliah. Di ketika kalian jadi akper nanti, kalian menjadi perawat, kalian yang tukang peutamong.